Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Mariette Marta. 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 Radio escuchasnan, bon nochi. Ta un placer semper di por bin den e programa aki pa nos por hiba un conversatorio cu bosnan. Mi ta gradici tur e hendenan cu fo'i di antemano ta yama puntra con tin programa awe, anto nan ta trece e nan preocupacionnan dilanti, anto a base di nan preocupacionnan nos a pone tur e lokenan cu nos ta bay papia tin di haber cu nan preguntanan. E prome topico cu nos ta bay papia di dje ta un topico masha delicado cu nos no ta bay den detayes di razon, pero nos ta bay den e detaye humano. Anto con henter e desaroyo ta hinca den otro? Otro siman cu Dios ke nos consehero huridico lo amplia tocante un caso por ehempel di tal indole. Tur hende por a tuma nota cu actualmente nan ta bashando diferente cas abou na Rondeklip, cu ciudadanonan a bisa cu nan a cumpra tereno cerca otro hende, anto a base di esey nan a construi, nan a start cu construi cas. Ora bo wak e casnan dje cerca, e casnan ta casnan di peso, bo ta mira cu nan a inverti hopi cen pa por a construi e cas, pa nan tin un dak riba nan cabes. Nos no ta pro nada di ilegalidad, pero solamente e manera cu e asunto a bay, e asuntonan ta bay, no tin un claridad completo. Pasobra nos no sa cu e bashamento di cas abou ta tuma lugar a base di un titulo cu gobierno haya den corte of ta un decision a base di un maneho cu nan a tuma simplemente. Anto hendenan ta puntra i informá, un boka ta puntra pa otro ta ki por hasi den un kaso asina. E promé liña di pensamentu ta ku niun siudadano no ta outorisá pa kue un tereno di un forma ilegal. Pero nos por komprondé ku hende ke un dak riba su kabes, Anto tin ciudadano por ehempel ta para 30 aña, 35 aña riba un lista di espera, tanto seca Fundacion Cas Popular pa un cas social of nan ta para riba lista di espera pa por huur un cas na un prijs cu ta cumbini nan. Anto manera gobierno mes ta propaga sin un soort di berguensa, ku tin un lista di espera di 8500 suidadano ta warda un kas, ke men eigenlik den bo pais bo tin un krisis di vivienda. Anto mayoria bes ora bo topa ku e krisisnan ei den bo kaminda, ta bai sosodé kosnan iregular ku no tin mag di mira lus di dia. Anto den e kuadro ei nos por komprondé desesperashon di hende. Di otro un banda no ta korekto. Ku un suidadano ta manipulá un otro suidadano gañando nan ku e terenonan ta di nan, anto nan ta hasi negoshi dor di bende e tereno pa asina un hende kai den su desesperashon e ta kai aden, e ta paga pa e tereno, e ta buta un edifisio den e tereno anto awor e tin ku sinta mira kon e tereno ta bai suela bèk e kon e konstrukshon ta bai suela bèk. Esaki ta loke nos por bisa ku un suidadano por hasi ora ku e wòrdu konfrontá ku esei. Tin bia bo ta haña suidadanonan tambe ta rèk un kas sin permiso òf manera kasnan di pueblo pa dékada a laga e hendenan konstruí, nan a aseptá un gedoogbeleid, gobièrnu, anto. Awor ki nos a komprendé ku nan ta mas rigoroso pa e hendenan no konstruí na e kasnan. Pero ora bo wòrdu konfrontá ku si nan ke basha bo kas abou òf nan tin kalke remarke tokante bo kas, e promé kos ku bo tin ku hasi ta konsultá un abogado, un konsehero hurídiko. Sea bo ta konsultá unu ku ta prodeo òf unu ku si bo tin moda bo ta paga. Bo ta encamina e proceso via di SOAW pa bo haña un abogado prodeo, anto e ora ei bo ta splica kico ta pasando, anto pa evita cu e bashamento di e cas por continua, anto e ora ei e abogado lo por cuminsa un huicio sumario pa e bay busca bo derechonan den corte. Anto a base di loke corte dicta, e ora ei partidonan tin cu tene nan mes na dje. Por ta un korte, un huisio sumario, un korte ta dikta un sentensia ke ta bisa ku no por e ta mesora, e ta konta mesora òf tin bia e hendenan ta bai den un hoger beroep ku e sentensia di e huisio sumario. Pero kon tal ora bo tin un lapso di tempu pa por defendé bo mes riba e loke ta pasando. Anto, esei ta e promé pasonan ku bo por tuma pa evitá ku e bashamentu di kas abou ta kontinuá. Mi ta bolbe ripití, den e kaso di e kasnan di Ronde Klip, nos sa ku nos no sa si gobièrnu a enkaminá e proseso promé via di korte, anto ku un título den nan man, nan a bin pa basha abou. Úniko kos nos ta haña un tiki remarkabel, nos a mira e kasnan ta na Bekest, Ku kla pa bo ta dak riba dje, anto segun nos huisio, si bo ora bo buta un kas ta na bekest, nan ta bisa e ora na paira, anto e ora nan ta bisa ta difisilmente bo por haña outorisashon pa tumba e kas abou. Pero esei e datonan a fondo huridicamente defende, otro siman nos consehero huridico lo bay amplia tocante e contenido ey. Esey ta loke nos por bisa e hendenan cu ta pasa den momentonan dificil pa tumbamento di casnan abou cu nan a trapa si nan tin un dak riba nan cabes. Di otro banda nos ke bisa como Fundacion E Hende nos sa cu tin nos. Ta na altura di un kompleho di un tereno bastante grandi ku ta destiná pa plantashon. Anto nos sa ku riba e tereno ei esei tambe a wòrdu bendé, anto tin masha tantu kas mes a wòrdu plantá riba e tereno ei. Anto ku nada no a sosodé i asta Tin koperashon di instansianan gubernamental pa saka un kaminda, nos ta yam'é un patruli, pa asina e hendenan por sali for di e kurá, pasobra e hendenan ei tambe a wòrdu malamente kohe e kabes abou bisando ku e tereno ta ta un tereno propio. Ke men di e liña kaminda bo ta husga, nos no por bai den e detaye esei ainda, pero nos ta. Internamente ta indagá den e informashonnan ei, anto otro siman ku Dios ke nos ta amplia mas tantu riba esei. Pero nos ta bai ripití e promé kos ku bo tin ku hasi ora ku di un forma òf otro bo tin un kos ku bo a konstruí na bo kas ku gobièrnu ta konsiderá ke ta ilegal, mesora bo tin ku hasi uso di un konsehero hurídiko, un abogado. pa wak kon por solushoná e problema, pasobra ya e problema ta di un embergadura bastante grandi i grave kaba. Di otro un banda tin un problema masha grandi mes latente ku tin hopi hende ta aserká gobièrnu pa legalisá nan tereno ku nan di un forma ilegal a traha un kas riba dje. Tin hopi hende ku a pidi pa pasa nan huurgrond pa erfpacht pa asina nan por haña un fiansa bankario pa asina nan por sea kaba nan kas òf amplia nan kas pa un famia ku a krese bira grandi i tin hopi hende riba lista di espera ku a pidi un tereno erfpacht. Kimen tin un problema grave di ku ta Kai bou di e Ministerio di VVRP, Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, anto prinsipalmente Domeinbeheer, ku hopi pero hopi hende ta reklamá ku bo no tin entrada seka e departamento ei, pasobra nunka bo no sa ku ken bo ta papia, ora bo traha un afspraak nan ta bisa bo, ora bo sinta ei nan pèrdè tur bo dia nan ta bisa bo Ku ta nan mes ta bay tuma kontakto i otro un dia kalke kos traha un afspraak pa wak si bo petishon òf e loke bo ke logra bo por wòrdu por avansá. E ta un kos masha trubel, e ta un kos masha penoso, hopi hende ta kana ke e lucha ei pa años enfrentando domeinbeheer sin por bin kla. Anto a base di e lucha ku e nan ta kana, e hendenan a kuminsá bai na ofisina di Defensor di Pueblo i resien Defensor di Pueblo a bolbe saka un karta òf un warning, un waarschuwing, pa Minister di VVRP, señor Charles Cooper. El a kategorisá e minister ei ku no ta koperá ku nada, no ta respetá kartanan di Defensor di Pueblo i no ta kontestá e preguntanan ku pa medio di Defensor di Pueblo ta wòrdu hasí pa e suidadanonan ku ta aserk'é. Ku otro palabra e ora ei e ofisina di Defensor di Pueblo ta den un lembo masha grandi mes pasobra e no por sali fe di e problemátikanan profundo ku e suidadania ta aserká. Aserk'é p'e. Ta p'esei el a saka un karta kaminda e ta bisa kisas lo mester bai aserká parlamento pasobra e minister no ta kumpli ku bon gobernashon. E minister no tin rèspèt ni pa Defensor di Pueblo su ofisina ni pa e suidadano ku e Defensor di Pueblo ta sirbi. Nos ta bisa vigilá e proseso ei. Anto ora ei tur hende ta haña mas informashon. Ku otro palabra, awor aki si bo tambe ta konfrontá un di e problemanan ei ku tin di haber sea ku Domeinbeheer òf ku e ministerio konserní, si bo no por bin kla no ta keda nada otro di aserká ofisina di Defensor di Pueblo, Ombudsman, pa wak ku asina ei bo problema di hopi aña por wòrdu resolvé. Esei ta e notanan tokante di e problema rondó di Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Nos ta sigui pa e siguiente tópiko. Tur hende sa ku gobièrnu a kai, anto. Go ora gobierno a caba di cay no tin un claridad ainda si e gabinete ta bira un gabinete pisas tres of e ta gewoon un gobierno cu ta bay continua bou di gabinete pisas dos. E ta un interrogatorio cu hendenan ta puntra bo pero no tin un contesta propio di gobierno pa bo por splica kico ta pasando pero con tal Ora e gobierno a cay, un parti di e gobierno a keda sinta, un parti di gobierno a ser saca afo'i gobierno a base di dos parlamentario cu no cu esnan cu a keda den gobierno ta bisa nan no ta confia, anto simplemente pasobra e dosnan parlamentarionan ey tabata haci preguntanan investigativo. Pa e pueblo por a haña informashon detayadamente tokante Na interrogatorionan. Anto a base di esei a bini e splitmentu, anto ku e parti di gobièrnu ei no ta forma parti mas di e gabinete Pisas dos. E motibu tambe básiko ku e gobièrnu a kai tabata e echo ku tabata ser hasi preguntanan masha profundo tokante di e eksonerashon di impuesto ku awor aki simplemente ta bisa e hendenan ku no ta tin eksonerashon pero tin hende tin dokumento den nan man ku ora e a bisa nan ku nan e debe nan te ku 2017 a wòrdu eksonerá nan tin un debe den nan man di un dokumento ku ta un blanko. Ku te 2017 nan no tin niun debe mas. Anto pero awor aki nan tur hende ta spantá paso nan a kanta ku e debe t'ei. Anto e klaridat ei no t'ei mas pa e pueblo. Tur henter e pueblo atrobe ta den un inseguridat. Awor e loke pa nos ta mas lamentabel anto mas visto ta lo siguiente. Bai bin den e diskushon ta bisa ku hendenan a wòrdu eksonerá pa 3000 miyon florin, anto entre otro tin negoshi ku a haña 16 miyon florin di eksonerashon. Anto e ora ei nos di Fundashon E Hende ta sigui hali e liña, anto nos ta bisa lo siguiente, Si un suidadano ku tin un negoshi por haña un eksonerashon tan grandi asina di dieseis miyon, tin ku a haña di un punto nuebe miyon, anto tin ku a haña di tres punto tantu miyon, anto e ora ei, ora bo sigui pensa mas aleu, henter e pais ku tin un debe te 2017, tur mester wòrdu eksonerá. Pasobra, por ehèmpel, tin hendenan ku ta den kasnan di pueblo ku nan ta mandando debe di treshen, kuatershen mil florin pa un kas ku tabata nan a kumpra di 48 mil florin. Tin hende ku simplemente a firma i akseptá debe pasobra nan ta wòrdu konfrontá ku un resibu ku ta wòrdu adaptá na man. Anto nan si nan no bisa ku nan no ta Tuma e debe pa paga, nan ta menasá nan ku nan ta saka nan fi kas. Konsekuentemente tin hopi hende ta kana ku debe profundo pa tokante, por ehèmpel, kasnan di pueblo, sea nan a kumpra òf nan ta hür. Ku otro palabra, si e debe ei ta eksistí, ora e gobièrnu tin ku eksonerá e debenan ei tambe, pasobra E balansa mester keda un balansa hustu i honesto pa tur suidadano den e mesun pais. Bo no tin mag di diskriminá, bo no tin mag di tuma arbitrariedat pa un grupo si, un grupo no. Es mas nos a tende, anto nos a skucha un un informashon riba Facebook kaminda ta tin deklarashon na un grupo, nos ta bisa e grupo aki ta ta un grupo selektá ku nan a bisa e grupo ku nan lo sòru pa e grupo ei no keda ku debe pasobra nan negoshinan tin ku sigui kore. Anto bida di hende den un kas ku debe ta un problema grave den e pais aki. Anto konsekuentemente mester lanta un komishon ku mester eksigí rèspèt pa e grupo ei tambe. Anto pa tur hende por sinta huntu anto bisa e pais ta bai kuminsá ku un schone lei si e resultá ku a eksonerá e debenan kuantioso ei. Dus, awor aki nos ta wak e proseso ku wowonan di Falki, anto e hendenan ku nos ta defendé, ku ta kai bou di leinan di bibienda, nos lo sòru pa e hendenan ei tambe via di un karta ku nos lo manda pa gobièrnu pa splika ku e hendenan ei tambe tin derechi di haña, eventualmente si nan tin debe, di haña eksonerashon anto pa nan por kuminsá ku un schone lei. Esei ta e remarke sin ke ta partidario pa nun banda. ku nos ta trese dilanti pasobra no ta hustu pa bo por koperá ku esun ku tin i manera nos a mira den un sentensia kaminda tin hende tabata paga e debe pero a base di e tomo di desishon ei korte a bisa ku nan tambe no tin no di paga e debe ei mas. Anto e ora ei e luf ei mester ba bin pa e pueblo simpel humilde tambe. Keda pendiente, nos ta riba e tema ei tambe. Nos ta sigui splika si ta Gabinete Pisas tres of ta dos. Nos no por komprondé tin sierto kosnan manera tin partido kem ku ta bai forma parti di e gobièrnu aktualmente. El a anunsiá ke tin un hefe di gabinete ku ya a kuminsá tuma rienda den SOAW. Nos a keda puntra kon por tin un hefe di gabinete si no tin un minister di kem nombrá ainda ku ta operashonal pasobra ta e minister ei an ta responsabel ministerialmente pa un su gabinete por drei. Pero despues di evaluá algun punto nos a bin konkluí ku minister Silvania ta e minister ku ta neemwaar, e ta esun ku ta na SOAW temporalmente te ora ku e minister wòrdu nombrá. Anto e ora nos ta pensa ku e señor Fullen ku nan a nombra pa hefe di kabinete lo ta kai bou di minister Silvania, kisas te ora e minister drenta ofisialmente komo minister ku ta bai dirigí SOAW. Señor Martinez a kuminsá splika tokante diferente akshonnan ku nan ta bai tuma. El a papia entre otro di nan ta bai traha kasnan sosial pagabel, anto pa baha e lista di espera, anto pero solamente e no a papia nada di e kasnan di pueblo ku nan a tene regen sin bende nan. Anto nos di Fundashon E Hende ke bisa ku partido kem ta forma un unidat ku partido Frente Obrero ku ta señor Anthony Godett. Anto señor Anthony Godett ta un diputado ku a sinta pa varios año dirigí Fundashon Kas Popular sintá den e edifisio di Fundashon Kas Popular. Dus, nos por konkluí ku nos a kuminsá haña si e plan bai dor, e hende korekto na e sitio korekto, the right man on the right place. Pasobra e maneho ku nos ta bringa arduamente a kuminsá fei ora ku e señor Godett tabata sinta iden komo diputado, ta tin minister Jacinta Constance tambe ku a rigi Fundashon Kas Popular i ta tin mas hendenan. Nos a komprondé resien ku minister Godett, ku meneer Godett a bisa ku e lei ku nos ta apelá riba dje ta lei bieu, anto ke lei no tin base, anto a base di esei lo nos lo tin ku konfrontá pasobra den e verediktonan ku a kai den korte ku tin di haber ku e lei. E lei ta bibu bibu. E lei ta e lei ku tur ku a sinta nan a violá e lei. Anto asina nan a violá bo derechi komo un siudadano ku ta tin un derechi sagrado ku fo'i ora ku bo tin dos aña konsekutivamente ta hür un kas ku ta Kas ku ta gobièrnu ta doño di e propiedat, e ora e ta bira un kas di pueblo, bo ta tin derechi di por a kumpra bo kas i bo ta tin 20 aña pa bo paga e kas te ora bo hasi bo 65 aña. E derechi ei nan a kita fi bo. Anto a base di e lokenan ku e meneer Lou, meneer Lou Martinez, Michelangelo Lou Martinez a ekspresá, pero e ekspresá over di benta di kas, nos lo tin ku hasi e konfrontashon rekordatorio anke tur e Petishonnan ei ta konosé pa tur hende entretanto awor i tur partido ku a forma parti di gobièrnu fei 2010 te awor aki. Kimen nos ta ripití manera nos lema ta bisa ora nos ta invitá bo pa skucha e programa tur siman, Traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Anto nos tin awor aki, si tur kos bai konforme plan gubernamental, nos ta bai tin e hende korekto i e partido korekto riba e stul pa asina nan bin korigí loke a pasa tur e tempu ku e kosnan a pasa inkorekto kontra e pueblo. Nos ke bisa tambe ku leinan di Kas di Pueblo te ku fecha djawe ta wòrdu violá tantu pa gobièrnu komo pa Fundashon Kas Popular. Awor aki ta na moda ku trahadónan di Fundashon Kas Popular ta yama diferente hende Ku ta biba den kasnan di pueblo, splika nan, Bo tin tantu aña ta biba den kas, awor aki bo ta bini na remarke pa nos bende bo n'e kas? Anto ora i nan ta bisa e hende un preis ku no ta kuadra ku e realidat. Anto nos ke atvertí, pasobra awor e asuntu ta bira mas serio, pasobra nos ta yegando elekshon, e asuntu ta bira mas serio. Anto tur e hendenan ei ta kastigabel pa lei pasobra nan ta manipulá hende pa kumpra kos kontra di lei. Anto no kere pasobra bo ta un trahadó bo ta liber. Pasobra un trahadó mester sa bon kon e ta sirbi e pueblo. Un trahadó no por bisa un hende ku ta bai Fundashon Kas Popular òf e ta bèl Fundashon Kas Popular, e ta bisa e ke un uitdraai di tur su pagonan, anto e trahadó ta bis'é, no, bo no ta haña niun uitdraai pasobra bo tin ku bai buska tal dokumentonan promé, anto e ora bo bini ora nos ta bai regla ku bo. Ta kon bo pagamentu tabata ta? E kos ei ta robes i nun hende no mester aksept'é. Si bo a paga, tur fin di aña bo mester haña un uitdraai ku nan a risibí bo sèn i kuantu sèn i kon. Si ta tin kos maneho robes ku a bai robes, ora nan tin ku yama bo apart pa regl'é. Pero no por ta asina ku bo tin un programa Computerisá, anto ora e hendenan yega na Fundashon Kas Popular pa pidi e uitdraai, nan ta bisa bo sea bo tin ku pasa tum'é un otro un dia, e otro un dia por ta aki dos luna, seis siman, etcetera, pasobra nan ta bai adaptá e loke bo ta paga, nan ta adapt'é na man. I gobièrnunan di turno ta para akseptá e asuntu ei. Anto e asuntu ei ta endeudando e pueblo ku tin di haber ku kasnan di pueblo, pasobra tin un dicho ta bisa, Den un mondi bo no ta mira e palunan. Anto esei ta pasando ora ku nan bai adaptá e pagonan ku bo ta paga. Anto mi ke pidi tur hende, ya ku tur hende sa kon e kosnan ta bai, warda bo resibunan bon. Bo tuma nota, bo traha nota ku tal fecha m'a paga. Si bo ta paga via di SVB, bo por bai SVB pidié fin di aña un uitdraai di bo pagonan ke el a manda Fundashon Kas Popular, pasobra Fundashon Kas Popular. no ta koperá ku bo pa e duna bo nan. Si bo ta paga na un instituto bankario ku ta outomátikamente nan ta retené e suma, sea via bo statementnan bo ta mir'é ora bo tin ku warda e statementnan ei pasobra nan ta bo pruebanan di pago. Anto Si dado kaso bo bo tin un òf dos den nan ku bo no tin, aserká bo banko libremente pa pidi un kopia anto pa bo file semper ta kompleto. Mi ta ripití ke men tur hende tin derechi di haña tur fin di aña un uitdraai di tur nan pagonan ku nan ta hasi pa medio di retenshon na kalke banko òf den e kaso aki na Banko Seguro Sosial ku ta SVB, nan tin derechi haña un reten un resumen di tur loke nan ta paga. Nos ke bolbe rekordá ku e asuntu di omzetbelasting riba kas di pueblo no ta konta. Nos ke bolbe rekordá ku tur kas ku ta kasnan ku ta propiedat di gobièrnu tin ku pasa bou di e skrutinio di benta di AB 19 seis dos number 13. Ke men tur hende na Kòrsou ku tabata operá ku kasnan ku a wòrdu traha ku fondo di pais, Ora bo bai buta e kasnan ei na benta, e ora ei nan ta bira kasnan di pueblo i e loke e manera ku bo tin ku bende e kasnan ei ta a base di e reglanan ankrá den AB 19 seis dos number 13. Nos ta bin bèk tambe riba e Departamento di Domeinbeheer. Ku ta trahando dekretonan ministerial di benta pa bende kasnan ku ta regardá kasnan di gobièrnu, nos a sinta i nos a tene diferente reunion tokante e kontenido di e dekretonan ministerial ei. Anto nos ta bisa ku e dekretonan ministerial ei no ta kuadra ku nada nada ku ta ankrá den lei. Anto a base di esei, e benta ku a tuma lugá di bo kas di pueblo ku e suidadano ku ta den e kas di pueblo no ta korekto pasobra den inter e e dekreto ministerial ei no ta pará ku bo kumpra un kas, ta pará ku nan ta bai duna bo un pida tereno pa bo traha un kas di blòki riba dje. Anto esei ta un manipulashon un i engaño flagrante. Anto tambe ta pará ku trahadónan di Fundashon Kas Popular te esunnan outorisá pa kumpli ku e benta konforme e akuerdo ku abo a sera ku nan. Anto e asuntu ei ta kompletamente robes, paso e úniko poder ankrá den lei ku Fundashon Kas Popular tin ta ku e por konsehá gobièrnu si e kas ta den mal estado pa bende e kas na un preis ku redukshon. Anto tambe ta ankrá den lei ku si bo bende e kas promé, si bo a kumpra un kas di pueblo anto bo bend'é promé ku sinku aña transkurí, esei ta nifiká e ora ei ku bo a violá un akuerdo ankrá den e lei, anto ku gobièrnu por bisa Fundashon Kas Popular por kobra bo un multa di 10,000 florin. Pero ta gobièrnu tin ku duna e enkargo na Fundashon Kas Popular pa ehekutá e multa ei. Anto si e no ta duná dor di gobièrnu, anto ku abo a haña un kopia di e desishon ei tumá, e ora ei e desishon no tin niun balides. Ku otro palabra, otro kosnan ku Fundashon Kas Popular ta ehekutá sin ku nan ta ankrá den lei ta violashon flagrante di lei. Otro kos tambe ta si FKP pa medio di e dekreto ministerial i ta ehekutá kosnan ku ta kontra di lei, e minister ku firma e dekreto ministerial ei ta violando lei di pais. Anto esei nos tin un resien un kas ku a wòrdu bendé, anto e violashon ta grave i grandi i nos ta trahando riba esei pa asina sea ta bin korekshon òf awe nos ta anunsi'é lo bin denunsia di violashon di lei, anto aserka ta bin tambe. E echo ku Domeinbeheer, e Fundashon Kas Popular ta bisa ku ta riba instrukshon di Domeinbeheer nan ta kobra adelantá dos erfpachtkanon na e siudadano ku ta bai kumpra un kas di pueblo. E dos erfpachtkanonnan ku nan ta kobra na rason di kasi mil, 1400 florin, no ta kada ku e gandura di e tereno i no tin un resibu ku ta bisa ku e hende tin e debe. Pasobra e kas su erfpachtkanon ku bo tin kuminsá paga, e ta bisa bon kla den e lei ku bo tin ku pag'é entrante e momento ku e akta notarial pasa, anto e ora ei bo ta paga e erfpachtkanon ku ta konserní o sea relevante p'e periodo, si ta awe bo ta firm'é, awe ta dia 28 di ougùstùs, ora bo tin ku pag'é pa e periodo di 28 di ougùstùs 2024 pa 28 di ougùstùs 2025. Pero bo tin ku haña un resibu, pasobra den e resibu ei bo ta bai haña un number ku ta korespondé na e kanon ei, ku ta un number fiho ku ta pa un periodo di 60 aña. Anto e number ei ta mará na e siudadano ku a haña e erfpachtkanon. Pero Fundashon Kas Popular ta kobrando Riba un avir blanco di Fundacion Cas Popular e ta buta e suma di placa ey cu bo tin cu paga, anto bo ta obliga na paga si bo ke pa e benta sigui. Anto lomba canti muraya ciudadanonan ta paga, pero despues nan ta bin reclama cu nunca nan no a haya un amonestacion di gobierno cu nan debe e tereno. Pero den investigashon ta sali na kla tambe ku e siudadano ei den e bestand di gobièrnu di impuesto i domeinbeheer e no ta pará ku e tin un debe riba tereno. Pasobra ta awor su responsabilidat pa paga e tereno ta inisiá. Hopi ta hendenan ku a puntra. Entre otro nan ta bisa bo ku ora nos ta splika ku nan por kumpra e kas, nos no ta splika e ora ei ku nan tin ku bin paga e gastunan adishonal, entre otro manera e erfpachtkanon, anto ku e ora ei ta nan ta bai haña un peso ku kisas nan por kumpli kuné. Nos ke bisa tur hende ku e erfpachtkanon ku bo ta bai paga, Definitivamente ta mas abou ku e hür prijs ku bo ta paga pa aña. Por ehèmpel, si bo ta paga un hür ku pa aña su totalidat ta 900 florin, resien ta tin un erfpachtkanon ku mester a wòrdu kontá, e hende tin un tereno di 312 meter kuadrá, Na rason di un sinkuenta ku ta mitar di e preis di hür. Pero bo tin bo ta doño di un propiedat, anto ku bo por bai tur banda den bida despues ku bo ke. Pasobra ta bo propiedat, si bo ta bisa bo ke rèke, hasié mas grandi, si bo ke bisa bo ta pone komo un bòrg pa bo kuminsá un negoshi. Bo ta liber pa bo funshoná komo tal. Dus, e echo ku e kas ta bira un propiedat no ta bèrdat ku e gastunan ta bira mas tantu. Tin un asuntu tambe ku nan ta bisa ku e kasnan lo tin ku paga onroerenzaakbelasting. Konforme e lei, bo no por bende e kas na un otro prijs òf baletá e kas na un otro prijs ku no ta e resultado den e lei. E loke ku notarialmente nan ta hasi, bisa ku belasting a bisa buta ku e kas ta bal tal, konforme e lei e ta violashon di lei i nos ta buskando e hustisia ei pa medio di korte pa bin klaridat pasobra Ta dor di ta violá e lei ei, e ora e gastunan ku notario ta kobra pa e transakshonnan ta bira hopi mas haltu ku mester ta pasobra ora nan ta kobra e 4% di overdrachtsbelasting di traspaso di e kas, nan ta kobr'é riba un leggerwaarde ku nan ta pone ku ta mas o menos 85.000 florin, siendo ku e balor konforme e lei ta e preis ku nan bende bo e kas. Anto la bisa ora e 4% di e preis ku nan a bende bo e kas, mi ta bai koe un ehèmpel, si un ta un kas den Brievengat bieu, bo tin ku paga 81 florin. Esei ta e preis ku bo tin ku paga pa traspaso di e kas di pueblo. Dile nos por bai un korte un ratu, anto nos ta bin bèk. Keda pendiente, si tin pregunta, mas pregunta por hasi nan via app. Anto ora mi ta trat'ele pa boso. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Bon, nos a start di nobo bek. A drenta preguntanan tokante e intenshon di partido politiko KEM. Nos ta bolbe ripití ku meneer Lo Martinez no a papia tokante benta di kas, el a papia kuenti traha kas pagabel pa e hendenan por biba den dje. Awor dor ku señor Martinez ta un di esnan ku arduamente a defende Mi Casa Ya ora ku nan a bai Colombia, ku ta un bon proyekto, ku tur hende por ta trankil, etcetera. Anto ta tin e señora Genaro Jahun tambe di Partido Nacional cu a bisa e proyecto ta bon. Anto e otronan tambe a lo menos a keur goed cu e proyecto ta bon. Despues a bin e bululu di mi casa ya. Anto esey a pone cu nos a bay indaga pa definicion si meneer Martinez ta bin cu e casa ya, e model cu nos a conta. Ku e suidadano mes ta paga 90 mil eldo pa e kas di pueblo den 25 aña, anto ku gobièrnu den e 25 aña ta pone 270 mil yeldu, no, 180 mil yeldu komo supsidio riba e kas, e asuntu ei no lo sigui. Nos lo sali duru riba e asuntu ei, pasobra e ora bo ta stroba otro hendenan tambe di haña un kas, pasobra e proyekto ta muchu karu, anto nos ta bisa e no ta faktibel, anto nos ta bisa aserka ku e proyekto e ora ei ta hole korupshon. Pasobra hamas i nunka komo Fundashon E Hende nos lo akseptá ku bo ta bai traha kasnan di pueblo na balor di 270 mil yeldu supsidiá. Pasobra e 90 mil yeldu ku e siudadano mes tin ku paga pa kumpra e kas ei ta konforme petishonnan ku nos a haña di siudadanonan lokal pa traha e kas ei, esei ya e preis ta bastante haltu. Anto aserka e manera ku den e rapòrt di SER ta para kuantu un kas sosial lo ta balorá awor aki, e ta bisa ta 135 mil, anto e kas ei ta un kas, e preis ei ta preis di merkado. Ke men nos ta vigilá señor Luis Luis Angelo Martinez, Lo Martinez, nos ta vigilá e e hecho ke ke ta bai traha kasnan di pueblo, nos ta aplaudí, pero nos ta vigilá ku wowonan di falki kon e henter e proyektonan ki ta sintá den otro pa asina evitá ku ta bai endeudá e pueblo i pa na final manera hopi hende ku ora nan kaminda nan ta bisa nan a kita huurkoop e hendenan a pèrdè e derechi nan kas. Mi ta bai bolbe ripití, tur hende ku ta biba den un kas di pueblo ku nan a hür di gobièrnu, fei ora nan ta tin 2 aña ta hür e kas, nan derechi di kompra a start. Ke men tur hende ku ke kumpra un kas keda riba e liña ei ku si bo a drenta, por ehèmpel, mi ta kohe un ehèmpel, na aña 75, na prinsipio di 78 nan mester a bende bo e kas. Si bo a drenta na 89, na aña 92, inisio 92, nan mester a start e proseso pa ofresé bo e kas pa bo kumpra. Asina ei, henter e trayektorio di benta di kas di pueblo mester a tuma lugá. Anto e derechi palpabel ei nan a kita for di tur siudadano ku ta den un kas di pueblo. Nos a bisa señor Martinez di KEM pa kuminsá saka e rapòrt ku Fundashon E Hende a traha profundamente riba petishon di eks minister Larmonie Cecilia na sèptèmber 2021 ku te awe nos no haña e kontesta. Anto nos a pidié pa saka e rapòrt ei pasobra e rapòrt ei ta bisa bon kla ku konforme lei ta Dienst Sociale Zaken di antes tin e derechi di tin por hür kas di pueblo, anto ta nan mester tin e lista di kasnan di pueblo pa bisa ta kuantu hende falta kas etcetera, pasobra e mester ta un desishon gubernamental. E manera ku a sekuestrá i violá e lei i hinka henter e asuntu den man di Fundashon Kas Popular ta ilegal i awor aki nos ta na kaminda pa elekshon, mester ban tochi ku e lei ei, sea ta bisa Fundashon e hende ku nos no tin rason òf ta bai biba e lei ei ku a wòrdu violá pa dékada. Anto ora violá e lei ei pa dékada, no a duna e hendenan e derechi ku nan tabata tin konforme e lei, anto ku gobièrnu mester a ehekutá. I manera korte resien a dikta, ta gobièrnu ta hoofdelijk aansprakelijk pa. kasnan di pueblo i no Fundashon Kas Popular. Paso nunka gobièrnu no a traspasá e kasnan ei komo propiedat pa Fundashon Kas Popular. Nan a trata na 2014, 2015 un intento asina, pero na kaminda nos a frustra e idea ei, anto es mas, violá kasnan, leinan di Kas di Pueblo no por mas, pasobra e leinan ta papia palabra kla i bo kas, sea ke ta den e lei mentá komo bo kas òf komo bo bario etsetera, e lei ta bisa tur kas di pueblo ku ta di gobièrnu ta pendiente pa konforme e lei apliká e derecho riba e suidadania. Ke men di niun manera nan no por pasa riba e lei ei sin duna e suidadano nan derechi. Manera nos tin un pregunta kaminda un suidadano ta bisa e ta biba 34 aña den un kas di pueblo, por sierto un kas di pueblo ku a wòrdu regalá na pais Kòrsou, e tin 34 aña konsekutivo sagradamente tur fin di luna e ta paga 450 florin. Anto e suidadano ei ta kana na Fundashon Kas Popular, nan ta mand'é di kashi pa muraya, pasobra e ke kumpra e kas i huntu kuné den e bario ei kasi tur hende ke kumpra nan kas, pero gobièrnu no ta dunando kara. Si ora bo konta e hende a paga 34 aña tur luna 450 florin pa luna, e hende ei a paga 183,600 florin pa e kas. E hende a paga e kas ei sikiera dies be kaba. Mi ta bolbe ripití, den 34 aña bo ta male ku 450 florin pa luna, e ta sali 183,600 florin e hende a paga na hür di e kas. Anto un kas ku fo'i ora e ta tin dos aña ta hür, e por a kumpra e kas konforme derechinan ankrá den lei. Ku otro palabra, gobièrnu a permití pa chika i ranka e pueblo su sanger pa sobrebibensia pa kosnan ilegal i ilísito a tuma lugá. Ta p'esei Minister di Bibienda, señor Charles Cooper, mester, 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 mester duna kara tokante e asuntunan aki. Pasobra e hendenan su rosea t'ei pasobra nan ke klaridat riba nan derechinan. Anto e hendenan ta puntra kuantu nan kas ta kosta, awor un hende ku a paga 183 mil florin pa e kas na hür 34 aña. Bo ta kere por tin prijs pa e hende tin ku paga ainda siendo ku bo viola e hende su derechi despues di dos aña e por a kumpra e kas? Ta preguntanan palpabel ku na promé lugá señor Charles Cooper di e ministerio VVRP mester kontestá i awor ku señor Lo Martinez representando su partido partido politico ku ta KEM ku huntu ku Frente Obrero a forma un unidat i ku Frente Obrero ta tin diputado den nomber di señor Anthony Godett ku a sinta den Bestuurscollege anto su kantor tabata den Fundashon Kas Popular. Nan tambe tin ku lastimamente nada no ta pasa pa nan. So wou ta the right man on the right place, e hende korekto riba e stul korekto pa nan duna klaridat i manera nos a splika. pa hasi tur nan esfuerso pa e kasnan wòrdu pasá. Pasobra e violashon di lei aki pa Fundashon e Hende e ta igual na roba pueblo. Bosnan a hòrta pueblo. Pasobra e derechi di pueblo nun hende no ta tin derechi di kit'é. Kasnan, traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Bo no por hasi malu asina ku un pueblo pasobra e tabata ignorante. Ku kua lei e kos ei ta kuadra? Ku niun lei. E no ta kuadra sigur ku lei divino, e no ta kuadra ku lei di hustisia di korte. I no ta keda e gabinete, nos no sa ke ta gabinete Pisas tres òf ta gabinete adaptá Pisas dos, nan no ta papia nada di kasnan di pueblo. Nos di Fundashon E Hende ta en espera pa bai den parlamento serka nan. Nan a primintí ku asina nan bin fei reses, nan ta manda e invitashon pa nos yega i te awe e invitashon no a yega. Pa medio di e programa aki nos a bolbe lans'é i manera nos konsehero hurídiko a splika ku ta bai manda un rekordatorio pa gobièrnu pasobra manera nan a splika e plataforma pa defendé e pueblo ta ei den den parlamento. Kaminda e 21 representantenan ku pueblo a skohe, anto ku ta sigui laga e fechoria di kas di pueblo aki kontinuá. Anto miéntras e fechoria ta kontinuá, en bes di nan defendé e pueblo, nan ta riba trayektorio propio sin kòrda ku e pueblo ta warda riba nan pa hala un rosea limpi i di nobo. Ta p'esei, señor Lo Martinez, Departamento di SOW ta bai tokante di hür i supsidio di hür, nan tambe tin ku duna kuenta i rason di e shete miyon ku nan ta panda tur aña pa Fundashon Kas Popular pa supsidio di hür, ku ta un chèk blanko sin niun kòntròl, pasobra e hendenan ta paga Hür full. Manera e persona ku ta paga e kas 34 aña 450 florin, e señora ei ta un hende ku tin su edat kaba, pa regla e señora ei mester a paga masha dia 103 florin pa hür. Pero nan, esun ku no sa ku no por buska su derechi, nan ta keda chiké. Anto nan ta chiké ku bendishon di gobièrnu. Shonnan, mi ta spera ku nos a kontestá tur e preguntanan i a duna splikashon amplio riba e. E baiben rondó di kaida di gobièrnu, rondó di e kiko ta spera e hendenan ku kambio di gobièrnu òf adaptashon di gobièrnu. Nos ke bisa aserka na final, nos kere ni menshoná e nòmber, pero e minister, un di e ministernan ku a hasi hendenan ku ta biba den kas di pueblo mas daño i hopi infelis ta minister Zita Jesus Leito. E minister ku al bisa na boka grandi ku e hende grandinan tin ku sali fi di e kas pa e kas ta dos tron pa otro hende drenta nan, violando e kontenido di e lei. E ekspreshon ei ta un ekspreshon abusivo ku nos a defendé arduamente i na final e mester a bòltu su manera di mira e asuntu. Nos ta bai haña nos ku un minister, òf e mes lo no bira minister, e lo nominá un hende pa bira minister, pero nos lo bai haña un maneho meskos ku loke ta pasa den bo kas awor aki, ku si koriente bai bo tin telefòn, si flow kai afó bo tin telefòn, si bo telefòn daña bo a haña un telefòn, bo a haña un un liña, bo a haña un. kontrato nobo, manera nan a splika bo for inicio, e ta keda igual ku e tabata ta di UTS, pero si bo telefòn daña, Unilateralmente, Flow a tuma desishon ken ta kambia nun hende su telefòn. Si bo telefòn daña sòru bo bo sali bai kalke kaminda bo kumpra un telefòn. Anto e kos di mas abusivo ku nos ta haña ta ku hopi hende grandi ta bisa bo ku nan no tin un un guia di telefòn den kas, nan no ta haña e kos ei mas. Anto e hendenan ta via di e guia di telefòn ei, nan ta buska di e diferente numbernan, di diferente instansianan ku nan ta yama. Anto aserka e lesamentu ei ta yuda e e motorik di un hende di lesa, anto keda mas al na al mas al kaso. Anto tur e asuntunan a ser kitá si nunka nos a haña un informashon, e mesun partidonan ku a konta nos kiko a pasa, awor e mesun partidonan ei a hunta a duna e hende ku nan tabata konta nos ampliamente kiko a pasa, E hende ei ta bolbe haña oportunidat pa nos pasa kosnan atrobe. Ke men keda riba barikada, keda ku wowonan di falki habrí, hasi uso di bo derechi di habri wowo i boka. Si ta e demokrasia fundamental ku tin, hiba bo derechi di reklamo, papia. Pasobra bo tin un derechi, anto nan mester skucha bo. Ku e nota aki nos a terminá e programa di awenochi. Nos ta deseá bo un felis anochi bendishoná i hopi plaser den bo famia. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé i.